J'avais peur que ma voix ait oublié, que mes cordes vocales se soient figées à jamais, et qu'elles ne sachent plus vibrer au rythme de mes mots. Alors tout doucement, je l'ai laissé s'exprimer. Je l'ai laissé glisser sur ces lignes, se poser sur ces mots auxquels elle s'est mêlée, avec peut-être encore un petit peu plus de douceur qu'elle ne l'avait jamais fait. Un jour, un matin, on se réveille, on ouvre les yeux, et c'est comme si la vie avait un goût différent. Ce goût un peu amer qui nous laisse la bouche un peu boudeuse, ces regrets qui nous picotent le cœur, qui nous picotent le palais, le goût du manque. Tu me manques. À chaque seconde, à chaque instant, tu me manques. C'est comme si une parcelle de mon cœur s'était envolée avec toi et avait laissé un trou béant dans ma poitrine. Alors on laisse le temps glisser sur notre peine. On voudrait qu'il dilue cette absence qui nous obsède. Les souvenirs tournent en boucle, nous grippent le cerveau et l'âme, nous empêchent de réfléchir, se répétant chaque fois comme si on y était, comme si tout allait pouvoir recommencer. J'ai peur d'oublier. J'ai peur d'oublier le son de ta voix. J'ai peur d'oublier la douceur de ta main dans le creux de mon cou. J'ai peur de me réveiller un matin et de ne plus me rappeler de cette sensation de protection qui m'envahissait, blottie contre ton cœur. Comme si cette bulle qui nous avait abrités depuis des années venait d'éclater en plein vol, laissant couler sur notre visage cette eau qui l'a formée, couvrant notre visage de larmes salées. Quel sentiment étrange que ce vide que nous avons tous ressenti un jour ou l'autre. On combat le vide par le vide. Chaque cellule de notre peau semble transpirer cette absence, comme si le vide, finalement, nous emplissait. Nous sommes pleins. Nous sommes emplis de vide, paradoxalement comblés d'absence. Cette absence qui nous nourrit et nous consume tout en même temps. Ton absence me consume aux flammes de mon amour comme une évidence. Ce vide me déconstruit au rythme de ton silence. Mais dis-moi, où es-tu ? Que fais-tu ? M'aimes-tu ? Mais dis-moi, te souviens-tu de tout ce qui s'est tu ? À quel point tu me manques ? Le sais-tu ? Est-il seulement possible d'exister seul ? Je ne pense pas. À quoi bon se construire dans la solitude de son être ? Qu'est-ce que cette pyramide incomplète d'autosuffisance ? Nous existons tous d'une certaine manière à travers les autres, parce qu'ils nous construisent, parce qu'aimer nous donne la force d'avancer à travers les vicissitudes de la vie. Et jamais, jamais je n'aurai la force de cette résignation à espérer, la force d'abandonner l'espoir qui me donne encore envie de me lever chaque matin. C'est la douleur de t'avoir perdu qui tous les matins me rappelle que je suis toujours en vie et que si je peux encore ressentir ce manque, alors oui, cette vie n'a pas perdu tout son sens, car elle me permet encore de ressentir. Ne refusez jamais de donner à votre vie ce petit supplément d'âme qui transforme un cœur. Quitte à trébucher, quitte à tomber, à avoir du mal à se relever, tant pis. Le plus important est d'avoir aimé de toutes ses forces. Et je ne pourrai jamais aimer qu'en y mettant mon cœur tout entier, qu'en ouvrant mon âme tout entière à cet ouragan de l'amour. Mais nous ne pouvons pas aimer seuls. Seuls, nous sommes amoureux, nous n'aimons pas. Alors, il nous faut apprendre à vivre avec ce vide, apprendre à contrôler ce cœur qui se serre, cette poitrine qui se soulève, cette tête qui tourne et ce corps qui tremble.